Pwy wyt ti ac o le wyt ti'n dod yn wreiddiol? Glory Roberts ydw i, a dwi'n dod yn wreiddiol o'r Ariannin. Ges i ngeni yn Trelew ac ges i magu yn ardal Treorci a wedyn symud i'r Gaiman. Felly o Gaiman roeddwn yn dod, cyn dod i Gymru. Es faint wyt ti wedi byw yng Nghymru? Rhyw 37 mlynedd. Dwi yma yn byw yng Nghymru, felly es rhyw 37 mlynedd. A pam ddeth di Gymru yn y lle cynta? Mi ddos i yn y lle cynta i Goleg Harlech. Pryd yni, roedd yna ysgoloriaeth yn cael ei roi unwaith y flwyddyn i rywun o'r wladfa. Un person felly. Ac i ddod i Coleg Harlech i ddysgu Cymraeg a llenyddiaeth. Felly dyna sydd ddos i am y tro cyntaf. Ges i yma am flwyddyn a dychwelyd yn ôl wedyn i'r wladfa. A wedyn dod yn ôl blwyddyn wedyn. Oherwydd roedd y person oedd fod i gael yr ysgoloriaeth y flwyddyn honno ddim yn gallu dod. Felly ges i gyfle i ddod am yr ailwaith. Pam nes di aros yng Nghymru? Ar ôl Coleg Harlech, nes i aros ymlaen wedyn, a maes o law cyfarfod a ngŵr, John Roberts, a phriodi. Be ydy'r peth gorau am Gymru? Mae rhywun yn... O'r dechrau mae rhywun yn teimlo'n gartrefol iawn yma. Fysa'n i'n meddwl amdan Gymru troeddwn i drosodd fel rhyw fath o mamwlad fel petai. Madre Patria fysa'n i'n deud yn Sbeineg. Ac yn wir, pan mae rhywun yn dod i Gymru, mae rhywun yn teimlo fysa'n i adra. Be wyt ti'n ei golli fwyaf am yr Ariannin? Y teulu, y tywydd. Mae'n nesawl peth, wrth gwrs. Yr arferion yma'r fath asa bywyd yn yr afach rhywsyd. Ac wrth gwrs mae rhywun yn gallu cael dipyn o bethau fel mater enghraifft. Dwi'n gallu cael y gerba yma bellach, felly dwi ddim yn colli'r gerba gymaint o hynny. Dwi'n gallu cael fy mati bob bora, felly toto mati. At bwy droson yr Ariannin fyddai ti'n hoffi anfon cyfarchion Nadolig? Wel, at y teulu gyd, wrth gwrs, ac a ffrindiau. A pawb yna dweud y gwir, pawb yn y dyffryn ac yn yr andes ac yn, wel, pawb sy'n yn nabod ni. Nadolig llawen i chi gyd.